Sælverði og velkomin í hornið okkar Gumma. Þá fyrsta tvímenninglóki eða singles og fyrsta pari var Guðlaugur og Magnús og þeir eru komnir hérna í smá yfirheyrslu. Við skulum aðeins vita svona hvernig þetta gekk fyrir sig. Fyrsta lagi, Magnús, til hamingju að koma á Evrópumót landsliða. Takk fyrir. Fyrstu viðbrögð svona að kasta fyrsta kastið í landsliði í fyrsta skipti hlýtur að hafa verið gríðarlega stressandi. Já og nei, sko. Það byrjaði bara fyrstu kastinu uppbytun var fínt og svo small eitthvað stress og smá stífleiki í baki svona í miðjum fyrsta leik og þá kom stressið. Um leið að maður fór að kasta einu liðu kasti þá kom fyrst stress. Já, og það eins skiljanlegt og það dagur í dag en ekki nótt. Síðan komin leikir eftir sem að ég persónulega var mjög hissa af því að ég skil alveg að lenda í djúpum skít en það erfiðar að ná þessu upp en þú gerði það mjög vel. Já, ég bara lenda svo oft í að byrja illa þannig að það alveg komið fyrir á því. Þetta svona þessi banki sem maður hefur, þessi reynslubanki sem að gera það verkum að maður geti komið sér aftur á stað þrátt fyrir, þetta eru svo margir leikir, þetta eru svo mörg köst, það bara alltaf. Já, ertu ánægður með daginn? Já, ég býst ánægður með daginn. Guðlaugur, gekk vel hjá þér í dag, svona í flest öllum tilfellum þegar spilaðir alla leiki mjög solid. Lýstu aðeins fyrir mig svona af hverju var þetta svona einfalt að sjá? Ég bara einbytti mér á því að reyna að halda hraðanum niðri sem ég fannst ganga nokkuð vel og svo voru þetta svona smá hreyfingar bara aðlaganir sem ég þurfti að gera milli leikja. Ég setti mig líka bara markmið að reyna að ná öllum leikjum yfir 200, gerði svona skíta mistök í leik 5 en náði að bæta það upp í lokaleiknum, þannig að ég var nú bara nokkuð sáttur. Já, ég menn þú ert yfir 1300 og eftir fyrsta hollið ertu í 11. sæti sem bara býsna gott þó svo við vitum það að skorið hátt í dag en þú spilaðir vel og mér fannst á horfandi á þessa leiki fannst mér allir mjög yfirvegaðir og þau gengur mjög vel. Já, ég er búinn að reyna einbytta með því, bara að reyna að halda haus og þú veist, þú maður komið með eitt lélt kast og því ekkert að vera tefja og vera að hugsa svo mikið það bara núlast út og svo bara næsta kast og það hingað til hefur það bara gengið nokkuð vel. Öll reyndar mjög fyndið að flest kosti mín í fyrsta kasti í flestum leikjunum oftast slakasta kastið en svo náttúrulega bara heldur þetta áfram og við höldum áfram með leikin. Skil, enda líka það hárrétt því að þú lagar ekki kastið sem búið, þú lagar kastið sem kemur en fyrsti dagurinn að enda hjá ykkur, báðir sáttir, hvað tekur þú út úr þessum degi í dag? Hvað sagði þessi dagur þér? Það alveg hægt að skora hátt þetta og bara, ef þú trúar sjálfur sér þá kemst maður mjög langt. Það sem ég tek út úr þessu. Og líka við tekur? Já, ég tek undir það og jú, þetta var mjög góð dagur en það samt innistæða fyrir meiru og vonandi getum við tekið það út bara í tímenninu. Að lokum, strákar, það rosalega gott veður hérna. Við erum ekki vanir þessu nema kannski hálsvíjarnir en hérna, hefur þetta áhrif inn í sal? Rakastigið, hitinn, hefur þetta áhrif? Já, allar á mig sko, puttinn á mér í henglurum og það dagur eitt. Þumbjallinn bara, já, hann allir í blöðurum, þannig að það verður gaman að sjá framhaldi hvort maður ná að mixa það einhvern veginn, þannig að maður þoli þessa 80 leiki sem eftir eru. Já, þetta hefur smá áhrif, en svo teipið sem var með á þumlinum, það verður svona aðeins svona lausar á sér, það auðveldar að losna og maður þarf ekki rosa mikið vatn því að maður bara, það rosalega mikill raki og já, ég heldur að drekki alveg 5-10 lítra í dag. Frábært strákar, takk fyrir þetta og gangi ykkur áfram vel. Við látum þessu loki í dag og svo tekum við annað singles helmingur og við tökum þá aftur viðtöl og klárum þetta þannig. Takk fyrir okkur.
Komið sæl og velkomin í hornið okkar Gumma. Nú var öðrum hluta lokið þar sem að næstu tveir spilarar, Hafþór og Jón Ingi spiluðu og við ætlum aðeins að forvitnast hvernig þetta gekk í dag. Strákar, 6 leikir búnir, fyrstu 6 í dag. Hafþór, lýstu aðeins fyrir mig hvernig dagurinn var. Allt í lagi, svona heilt á litið. Vonbrigði með að ég skildi eftir allt og mikið af pinnum á brautunum. En þetta er allt í lagi í byrjun. Við vissum nákvæmlega hvað við áttum að gera, við þurftum bara að gera þetta aðeins betur. En heilt á litið, allt í lagi. Jón Ingi, það gekk vel hjá þér, við áttum fína leiki. Lýstu aðeins svona hvernig þér fannst hafa verið í gangi. Þetta var eiginlega bara gameplan eða standa þarna með júrasinn og rúlla þessu út sko. Já, þetta var bara fínt sko. Mér leið vel á brautunum og var að skila boltana vel frá mér og meira get ég eiginlega ekki beðið um. Mér fannst í uppbytuninni boltinn beygja meira í dag heldur en í morgun, er það rétt? Ég var ekki að spila í morgun, þannig að ég var með að segja það sko. Mér fannst þetta bara beygja meira þegar ég horfði á í morgun en í gær þegar við prófuðum. Þannig ég kom kannski inn með aðeins annað gameplan og byrjaði innar og mattaði boltan meira til þess að búa til svæði og það gekk fínt. Ég henti bara frá mér, ég var með 2.20 í fyrsta, ég átti með 2.50. Fannst þér, með þegar þú horfðir á í morgun, fannst þér þetta vera eins og bara hélst þetta yrði þegar þú mættir á braut? Mér fannst þetta mjög, það sem ég var búinn að sjá fyrir mér var þetta eiginlega alveg eins. Ég breytti líka aðeins gameplaninu mínu frá því í gær og yfir í dag eftir ég sá startið í morgun með því að fara aðeins til vinstri og rúlla honum betur. Þannig að já, mér fannst þetta öðruvísi. Þetta er mikið gær. Framhaldið, þið eru alveg jafn bjartsýnir og þið voruð og munum væntanlega eiga inni töluvert af pinnum. Við erum miklu bjartsýnni en við vorum. Við erum bara allir að skila bara flotti skori í rauninni. Við erum allir á réttum stað. Við vitum nákvæmlega hvernig við eigum að leysa brautirnar. Og það hjálpar mjög mikið, þannig að við þurfum ekki að vera að klóra okkur í hausnum og reyna að finna nýja lausnir. Lausnin er þarna, þetta sem við erum að gera. Við þurfum bara að gera þetta aðeins betur og ég held að þetta sé svolítið fyrsti dagur, smá stress. Menn voru kannski ekki alveg 100% á köstunum sínum og ég held að þetta eigi bara eftir að fara upp á því. Samanlega þér? Mjög samanlega sem hann segir. Við erum með gott lúk á brautunum allir saman og við vitum nákvæmlega hvað við erum að gera og ef eitt virkar ekki þá erum við með annan plan. Frábært strákar, takk fyrir og hérna gangur áfram vel. Þá lóktu við deginum lokið en að endingu setna þá muni taka viðtal við landsliðsþjálfarann Matthías Möller og spyrja hann hvernig dagurinn hefur verið. Takk fyrir að sinni. Komið sæl. Heyrðu, þá ætlum við aðeins að rekja gardinnar í landsliðsþjálfaranum Matthíasi Möller og spyrja hann svona hvað honum fannst daginn. Welcome Matthías. Thank you. Your opinion about the day, in the second spot? Very satisfied. I think we lost some points in the first 2 games, but then we made some really good decisions. We could have made better decisions in game 5 and 6, but still we was aiming for one thing and we sorted out, so very satisfied.
Yeah, so you're pleased with all your changes and all your ball changes and that. When you are thinking of changing ball instead of changing spot on the approach, do you rather change balls rather than changing the spot on the approach? It's quite difficult question really because you want to change bowling ball, but when there have been like 70 purple, pitch black, urethane bowling balls, then you have to be very consistent in what you are doing with the reactive bowling balls really. So yeah, I would love to see some reactive bowling balls, but the lane doesn't say we should, so we are sticking to the purple hammer as far as we can. Yeah, so I think that we are going to get a new European champions in Euroton. I would say that yes, it's gonna be a new era for this championship, and I think it's gonna be an outsider actually. It's very difficult that when you are having a tournament which is just one ball used because then it's very difficult for others who doesn't play with Europe and they don't have a chance. Yeah, I will say that I agree and disagree because everybody have the same chance, but if you are a staff player and you are not in that brand, then it's gonna be a little bit tougher for you. True, true. Something that made you surprised of the day? Yeah, I went a little bit surprised actually because I thought it was going to go to reactive bowling balls a little bit sooner, but those guys who were scoring the most played with that bowling ball for 6 games. Yes, as I said, we're going to have a new champion with Euroton. Yeah. In overall, these four players have been played today. Are you pleased with their performance? I can say that I'm more than pleased actually. We have a rookie of the year, Maggie, and he was, as he should be in a start of a tournament like this, nervous, and he started off quite hard this morning with 3, 6, 9, 10, and that's not the nicest spare conversion you're gonna get in a European Championship. But coming back in the second game with 233, I'm impressed. Yeah, I was too. I was very impressed because I expected that he would be starting low. But I was very surprised that he got that high after the low game, which is usual that if you struggle a little bit like this, was not a little bit, it was much struggle, then you are probably difficult to get in 200, but he made 233. Yeah, 233, and then he's going to 262 with 9 in the row from front 9. And losing some speed in the 10th frame for the big split 4, 6, 7, 10. After that, he was a little bit slow to go to the left, and I do understand that moving that way left with a purple hammer or urethane. That is something we're not that really used to. We are more used to use that bowling ball from board 1 to 15. So I'm very pleased of what I saw today, and the future looked bright. You had a game plan when you started the competition and when you started the tournament. After this day, are you going to change the game plans for these two who's going to play tomorrow, Arnar and Skuli? I'm not going to tell that because I know Robin from Sweden can see this, so I don't want to give him any news. And I can call him. No, the game plan tomorrow is probably going to be quite similar to what we are doing today. We are gonna go down and we are gonna do what the lanes is telling us to do, but we maybe gonna be a little bit quicker when we are making the change when we are jumping to the left, and don't be afraid to play the bowling ball away from ourselves. Very good, and we're hoping that they will do better and better day by day, and we will see each other tomorrow after the finish of the squad of Arnar and Skuli. Það ljókur þessi dag. Förum þreyttir en ánægðir að sofa. Sjáumst á morgun. Takk fyrir kærlega. Tack så mycket. Varsågod.